Ai le nunga i biakna zom kik ni na, biakna pi nga ngen kei nang ina, Satan pen amah i cih mah banga a tuh bawl siam mahmah e maw. Tua cianga khat bek bawl hi lo. Tun zong van khawng pen a sit sanga a tuh pen tam mahmah. A tua dan mah a zong pen biakna pen dawi in tampi tak a tuh na bawl ai ve. Tun tu ciangciang bang hileh i theihsa Hindu te pawl, tua cianga Kawl biakna te pawl bek tham lo, tu laitak bata meh a kici maw, Pasian om kei a cite zong pen i theih loh hang dawi i biakna nam khat ai ve, i tel dingah. Amah a sunga dawi bang ci leh mihing khat pen i suah a kipan pen maw, i sunga kha pen kha khat in ah a kep loh phamawh ai ve. Adam le Eva a bawl tunga a ompih kha pen Pasian kha hi na, singgah a nek ni a tua kha in ah nusia ai ve. Amah i a sunga kha pen Pasian kha in nusia. Tua dan mah mi khat pen kha in ah a kep loh phamawh. Tua ciang mi i suah tung phat a kipan kha khat in hong kikem hi na, gentehna a nu le pa piangthak lo khat hi leh pen tua naungek a suak tung pen dawite in ah kha, kha nin ten maw, na ompih ding in ah, tua tawh na makaih toto ding in. Tua pen mihing mitmuhna pan a en leng pen ama gamtat kisa kha ding. Tua ciang tu laitak pawlkhatte pen pil mahmah napi in ah, a hiang a, a sunga kha in ah pen tua ama i pilna suangsak in ah tua tawh Pasian om kei kicisak laulau thei. Tuate zong pen i theih dingah pen dawi i kepna khat maw, lam khat pana Pasian om lo bata meh cih zong pen dawi i biakna nam khat mah na hi leuleu. Tua cianga tu laitak i theih pawlkhatte pen amau le amau Satan a dingah kipia in ah Satan pawlpi cih zong kiza tek ding hi na, a tuate zong Satan i pawlpi nam khat mah hi na. Kawl biakna le Christian biakna pen minam tuamtuam kihel ai ve. A tua lo Jew te pawl cianga pen Jew minam bek in ah maw, Judaism pen. Tua cianga Muslim hi le zong hi Arab minam te vive tam zaw maw, cih dan. Tua cianga Hindu hi le zong pen hi Kala nam te pawl mah tam, cih dan hi na. Tun tua bek tham lo a, dawi in ah pen bata meh a yuara khat minam kim tungah, a diakdiak khangnote, thungaihsun thei mipilte tungah. Tua cianga Satan pawlpi i cih in ah tua dan a om leuleu, tua zong minam kim tua lohsia theih na khat om leuleu. Tu laitaka tua biakna pi ngate sung pana en leng pen Hindu le Kawl biaknate pawl pen amah leitung mitmuh a hoih mahmah dinga amau na gamtasak sese ai ve. Dawi zong a pil mahmah na khat maw. Hi na, bang hang hiam cih leh amah ei mihingten pen hih kha gam sungah koici banga ki-om maw, kha nin, kha siangthote koici banga gamta cih pen en kimu thei lo. Tua ciah tua a kimu thei lo na khat tawh pen amau ci mai lengah mi khat na si ding, en tua a misi thei dingin a misi a kha koi a pai ding cih thei leng bel ei mihingte pen kikhelna pen hong om mahmah ding. Ei hang en tua ciang pen kiban thei lo. A tua teng tawh pen bata yi pen min na kibel in ah, a tua banga tawmcik a thei zaw deuh ten zong pen bata yi min pua maw, mi tua dan a khemkhem thei ci mai ni. Gentehna nang zong maw, an tang ding in ah ni 3, ni 10, ni 20, ni 30 a an tang ding in ah kha tha khat na khauh ding ci ni. A tua bel kha nin maw, kha siangtho maw bel thei lo. Kha tha khat khauh ding in ah vision hong mu thei ding in ah, tua ni vision na muh te na lamdang bawl thei ding in ah mi hong pen thupha pia thei ding, mi mailam hong gen thei ding hi lecin nang zong biakna khat phut lecin a kingah ding ai ve. Cih dan khat e, tua dan khat a maw. Tua hi cianga hih Hindu te i, Hindu te bang pen amau a siampite pawl pen amau le amau taya a tho in ah thu ngen in ah hanciam in ah tua tawh mangmu. Tua cianga hih mi i a mipihte maw, amau i pawlpi mite i mailam hun ding khawng gen thei, Bedin, Letkhana cih hong maw, tua lamsang amau kiva mahmah. In ah tua tungtawn pen amau zong na um mahmah pah e, amau i pawlpi mite. Kawlte zong pen tua dan mah hi in ah hih leitung vai a, amau i bawa tante a cih lamsang, a tua dan a tuamtuam, yaria ci, kutukan cih hong zong pen ei leitung vai tawh na kitaihsai mah, na kituak mahmah e. Tua teng ha zong pen amau khat na kip mahmah. A tua ding mah zong Satan in ah tua ei mailam ah i kha gam sungah a piang ding vai, ei mihingte i muh theih lohna pen Satan in ah a tongchah ci mai ni, hong zasak in ah tua teng tawh pen hih ama mi ding pen na kaikhai mawk ai ve. Tua ciah tun pen hih Kawl biakna sung pana dawi in ah koici banga maw amau mite zang cih pen tua kei theihna ciangciang tawh kikum ni in ah, a vekpi a zong man khin lo thei. Tua ciangah i ngaihsutna dang khawng om leh zong kikup thei maw. Khat ah hih ka ba a setset cih dan khat, ei kei leh bawa a setset cih pen bang hi ding hiam cih khat maw. Hi in ah amau i a Pasian zong pen ka ba a setset ci in ah, tua ka ba a setset cih pen hih Lucifer pen Pasian in ah a bawl lai-a pen a dang vantung mite a bawl ma zong a bawl khol na hi thei. Tua ciangah hih dan a na khat vantung mite a bawl leh Lucifer a bawl kikal zong pen ci mai ni, ka ba khat ci mai ni, tua dan khat a na sawt thei ahi ve. Tua ciang Lucifer vantung mite a bawl khit zawh ciangah pen hih leitung kibawl. Leitung a bawl hangah tua leitung in pen lim le mel nei lo cih dan hong na om in ah, a tua dan a hun khat le khat pen ka ba a setset a cihna zong hi thei cih khat om ahi ve. Bang cih leh Pasian in ah vantung mite a bawl a kipan hih a na lei uh a bawl kikal sung pen kum a tampi tak na sawt ding ahi ve. Eng tua hun sung tengah pen Lucifer pen na om khin ta ahih ciangah maw, cih dan khat tungtawn a hong piang zong hi thei cih tua kei ngaihsutna mawkmawk. Tua ciangah a tua tungtawn a amau zong pen bawa tantaya cih khat nei sang maw. Pen tua ciangah Kawlten pen Pasian om lo cih ding a dinga pen mihing in kha nei cih lamsang peuhmah pen ngensak lo. Hi in ah hih i kha pen amau pen mati seih ci a zang hi in ah, kha cih pen mihing kha bel om in ah, a hiang pen dawi a piang cih dan khat ah maw, amau tua dan khat ah na la kik leuleu zaw hi in ah, i kha pen i sih ciang hell pai ding, ahih kei leh vangam i cih lamsang a lasak lo. Tua ciang kha lam peuhmah pen amau ngen lo ahih ciangah pen tua pen dawi in ah, Satan in ah a mite tungah ci mai leng a zawhna khat maw, a zawhna khat ahi ve. Bang cih leh ei lam mihing lam pan a zong pen mihing khat a sih laitakah a kha pusuak pen ei mit a kimu thei lo mawk ahih ciangah lettuai i lak theih ding zong om lo pah cih dan. Tua ahih ciangah misi kha lang cih hong maw, ahih kei leh misi kha lang leuleu zong pen lam khat ah kei upna pen mah cih leh amah mi khat a sih nak leh pen a kha pen hell kei leh van ah a pai hi ta hi in ah, a hiang a dawite pen tua a sinu a sipa i lim le mel ngaihsutna pua a, tua dan a a lawm lui, nidang a a ngamtat lui nading a ngamta kik thei cih khat pen om ding. Tua pen kei sanna. Tua ahih ciangah cihnopna pen a misi i a kha tektek hi lo i cihnopna maw. Tua khat. Tua ciangah sunglut cih zong pen tua dan mah. En pen sunglut cih ciang pen tua a kha pen hell ah pai lo, van ah pai lo in ah a mihing hong piang kik dan a en ngaihsun e. Amah mi khat i sih khit nak leh pen hell kei leh van ah kipai hi in ah, a hiang a dawite in pen tua ama i nasep theihna bangkua sungah hong suak naungek tungah pen tua a sisa khat i gamtat zia, lungsim puak zia, khawl zia, tat zia teng tawh tua dan a na uk zong hi thei. Tua dan hi zaw ding ci a ken a um kai ve. Tua ciangah amau i yaria che ci ai ve. Yaria che ci ciangah gentehna a kamsiat, ahih kei leh a nasepna lem lo ci dan khat a, ahih kei leh cina ci khawng ahih tak ciang pen yaria che kul hi ci dan khat a amau na hihsak in ah. Tua zong pen leitung vai ah pen maw, khaici tuh leng pen khaici a kingah. A tua bangah i lunggulh a dingah khaici tuh leng pen tua a kingah hi lel ai ve. Tua ciangah amau pen yaria a che ciangah pen tua sum bei lo ci om lo. Na khat teitei pia maw, gentehna sum pia maw, van khat maw tawh sum bei kul ai ve. Cih dan khawng, tua khawng na om cih dong hi in ah, dawite i a nasep zia dan khat pen. Tua ciangah kuhtu kan pen amau na suang mahmah ai ve. Na hoih na bawl leh a hoih piang ding, a sia na bawl leh a sia piang ding ci. Tua pen amau e cihnopna pen tulai tuhun tua bawa maw, tua khang khat na nuntak sungah na hoih na sep leh pen a kik a maw, na sih khit a ciangah nang pen mihing man mah, ahih kei leh ganhing man mah piang ding na hi ve. Tua na piak ciangah pen a nop zaw a piang ding. Kei ganhing mang hi leh pen mihau mahmahte i a it mahmah ui maw, America khawngah ui a va piang ding ci a na hi ve, amau i ngaihsutna dan hi leh maw. Tua dan. Tua hi kei a, tulai hun ah pen nang pen na gamtat siat a leh pen bel na sih khit a a kik bang khat na hih ciang pen Kawlgam a bawng khawng a piang ding in ah, min satsat ding in ah, bawng hawlhawl, lo khokho ding in ah, mi satsatna thuak ding ci dan he, tua dan amau na sang ai ve. Tua ciang tun tulaitak lian a gentehna a pil mahmah, hau mahmah na hi leh pen a nung bawa a maw, tu khang hi lo, nung khang a, nung khang a pen nang pen thupha bawlbawl, ahih kei leh gentehna amau bang hi leh pen Pasian nasemte i na khawng a huh, a kipiakhia hi ni teh, tu hang a tun, tuhun ciang nang tua a ngah kik ci in ah. A tua dan a ngaihsun vat leng a a man mahmah ding khat a, a man Satan in ah na khem ahi ve. Tua pen taktak leh nung khang, tu khang ci hi lo, nang bawa, tu bawa, mai bawa ci hi lo na. Amah hih bawa khat bek ahi ve. Mihing khat in pen bawa khat bek kinei na. Ahi hang danga a cih teng pen hih bawa khat sungah a piang ahi ve. Zani a na tuh khaici tuni a kiat hi lel ei. Maw, tun, tuni hih video en ding ci a na ngaihsut tak ciangah a en hi au na hi ve. Tua ni na tungtawna na hoih khat na kipat a leh pen zing ciang tua i a thaman at ding. Ahi hang tuni a hih dan a video khantoh theih nading video en lo a, a hoih lo video khat na et a leh pen siatna khat bawl kha ding. Tua siatna tungtawna zing ciang thaman a kingah hi pah ina. Cihnopna pen a Kawlten nung bawa, tua bawa, mai bawa a cihcihte pawl om lo ahi ve. Tua i khang khat sunga a kipiang hi lel. Ahi hang a khat ah bang om hiam cih leh pen i nu le pa i tungtawna a hoih lo om a leh pen tua a hoih lo taka taten a luah maw. Nu le pa i hanciamna a hoih om a leh zong pen tua a hoih teng na leng pen taten a kiluah suk ahi ve. Tua ciangah ei tektek in ah i hanciam tuan kei a leh zong pen lem thei tuan lo. Tua ciang leitung i haksatna buaina ci a pen amah nam nih kikawm ahi ve. Nu le pa i hong hanciampih nasa khat tawh ei tektek i hanciam kikna tua nih ahi ve. Gentehna pawlkhatte pen nu le pa thupha sang mahmah ahi ve. Nu le pa i thupha sang, a nu le pa zahta ci ni. Tua ciang a nu le pa i thupha sang in ahi hang aman pen a pilna lam na behlap lo, hanciamna lam na hanciam kei leh pen hun khat ciangah tua pen hong bei thei mawk ding ci khat zong om thei. Tua ciangah innkuan sungah en leng zong pen pawlkhat tate pen mi kim kibang lo maw. Gentehna mipil mahmah khat om hangah a sanggamte pen a veka pil khin cih hi tuan lo. Cih dan khat in ah. Tua cihnopna pen amah nu le pa lam pana hong luang pen tate in a kikim a i ngah hanga en koici banga bangzah ciangah behlap kik cih tawh zong maw, i nuntakna khat kikhel zaw ve. Cihnopna a Kawlte dan a nung i nuntak lai a maw, nung i nuntak lai bang sem cih hi lo. Tua ciangah mai ciang bang piang cih zong hi kul lo. A dikah tuni, tu hun laitaka nang bang hih ding, khaici hoih tuh ding maw, khaici hoih lo tuh ding, tua thupi hi zaw ve. Tua pen zing ciang thai ciang hong piang bek tham lo a, tua na hanciamna na hihnate pen i tate dongah hong piang lai ding cih dan ahi ve. Ina, tua pen biakna tawh kisai, tua ciang ci ni na, tua lo nidang ciang ka phawk thak khawng om a leh zong kum lai na ngen lai ni na, no lam panin ah dot nop ahi kei leh zong, kikum nop ahi kei leh, tua pen koici dan ci om leh zong Messenger pai zong na comment pai zong kikum lai ni ci na, hong ngen nuam ing. Ina, i zaknate tung panin ah thathak ahi zongin ah pelthakna ngah ngiat ding ci na zong hong lamen ing. Ina, i theihna khat pen kician mahmah leh maw, bangci dia i upna khat pen hong kim mahmah ding cih i theihsakna tawh hi. Topa'n bang piaksak ta hen. Amen.